anhte kamsham ai masha langai hkrai hpe e, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw, shi shanu ya ai hte e, anhte asak hkrung lam hpe shading sharai ya nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrung lam gaw, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang a lam matsun madun ai kata hta e, anhte galoi mung lama ma n kaja galaw sa na nga jang, myit hta dum ai lam ni nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrung lam hta, Chyoi Pra Wenyi Karai a lam tsun ai npu hta anhte ni gaw, hkan nang hkan sa let e, shi ra sharawng ai matsun ai hku na anhte ni gaw asak hkrung nga ra hku re ai. Ngwi pyaw kabu gara ai manam nhtoi rai u ga law. Dai hpawt anhte ni rau sha Karai Kasang a mungga hpe e, Koi Kau U ngu ai ga baw npu hta e, jawm n-gun la sa wa ga. Dai hpawt na mungga hpe e, 2 Timohti daw kaba 3 kaji 1 kaw na 5 hta npawt da ai hku re ai. Ndai Chyum daw hta e, dai hta kaga, hpang jahtum na nhtoi ni hta e, yak la ai aten du na ra ai, chye nga u. Kaning rai nme law, masha ni gaw tinang hkum hpe tsawra ai ni, gumhpraw marin ai ni, gang dagat ai ni, gumrawng gumtawng re ai ni, shadan nhkan chye ai ni, kanu kawa ga n madat ai ni, chyeju n chye dum ai ni, n chyoi n pra ai ni, n ja n hpra myit n rawng ai ni, masin n si hkraw ai ni, n lem chye ai ni, marai n rawng ai ni, myit mase ai ni, kaja lam hpe n dawng ai ni, mayun gumlau ai ni, sadi n dung ai ni, myit tsaw myit dap ai ni, Karai Kasang hpe tsawra ai hta tinang a pyaw daw lam hpe grau sharawng ai ni, rai na mara ai. Shanhte gaw tara hkungga ai htung hkan na, hkan ma timung, dai hte seng ai hpung shingkang hpe nyet kau ai ni rai nga ma ai, shing re ai ni hpe mung koi kau u. Ndai Chyum daw gaw kasa, ndai Timohti hpe e, kasa Pawlu hku na shadum ai Chyum daw re hku re. Ndai Chyum daw hta e lam kaba masum hpe anhte ni mu lu ga ai. Langai hku na gaw, daw kaji 1 hta lang da ai ga yan, hpang jahtum na nhtoi ni hta ngu ai ga yan rai nga ai. Ndai ga yan a lachyum gaw lahkawng nga ai. Langai gaw, ya ten hta anhte sak hkrung nga ai ahkying ten ladaw hpe mung tsun ai. Hta sha n-ga, Yesu Hkristu du sa wa ai hpang e jeyang na ahkying ten ladaw, Yesu Hkristu bai du sa wa na ahkying ten hpe mung madi madun ai hku re ai. Ndai gaw e, dai ni anhte sak hkrung nga ai ahkying ten ladaw hpe tsun mayu ai ngu ai hta e, Kasa laika daw kaba 2 kaji 16 kaw na 17 hta e, Petru gaw Yoela daw kaba 2 kaji 23 hta, 28 hta e, Yoela daw kaba 2 kaji 28 hta tsun da ai myihtoi ga hpe bai wa mahta nna tsun ai hta, Karai Kasang ning nga ai, hpang jahtum na nhtoi ni hta, nye a Wenyi ashan yawng a ntsa e ngai ru jaw nna, nanhte a shayi shadang sha ni myihtoi htoi na mara ai, nanhte a brang ram ni shingran mu nna, nanhte a dingla ni yup mang mu na mara ai. Ndai ga hpe shi wa mahta ai shaloi, ndai Pentekote shani hta e Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw kamsham ai masha yawng a ntsa du ai lam hpe e, ndai Yoela gaw e htoi da myihtoi ga gaw dik tup wa sai ngu na shi wa tsun ai hta e lang da hpe mu lu ai hku re. Dai re yang, ndai gaw e, ndai hpang jahtum na nhtoi ngu yu dat ai shaloi gaw, Petru na ahkying ten hta, Petru shi mungga hkaw tsun nna, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang du sa wa ai ahkying ten hpe mung shi gaw tsun da ai lam hpe e, anhte ni mu lu ai. Hebre daw kaba 1 kaji 2 kaw mung, ndai nhtoi ladaw na hpang jahtum ai hta, kasha a n-gup hte anhte hpe ga matsun jaw da ma ni ai, dai kasha hpe yawng mayawng a sali wunli hkam la ai wa tai na, shi san da nu ai rai nna, shi hte mung nga yawng nga pra galaw da nu ai nga. Nang jang ndai Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta e mung, ndai nhtoi ladaw na hpang jahtum ai hta nga na tsun da. Ndai hpang jahtum ai hta hpa rai na ta nga jang, kasha a n-gup hte nga i, ndai Madu Yesu Hkristu a n-gup n-gau hte e, mungga tsun dan na i, shi matsun, ga matsun ni jaw na nga na tsun ai. Ngut ai hpang, Madu Yesu Hkristu gaw yawng hpe hpan da ai wa re nga na wa tsun ai. Dai hpe yu ga nga jang, Madu Yesu Hkristu shi mungkan ga ntsa de du sa nna, mungga tsun ai i, matsun ga ni jaw ai, ndai aten hpe mung shi gaw hpang jahtum ai nhtoi hta nga na lang da ai. Dai re majaw, ndai hpang jahtum ai nhtoi nga i, hpang jahtum nhtoi ngu tsun dat ai shaloi gaw, Yesu Hkristu du sa ai, kalang mi bai du sa na i, lahkawng lang bai du sa na ngu ai hkying ten hpe sha tsun mayu ai n re sha, dai ni anhte asak hkrung nga ai ahkying ten ladaw hpe mung shi gaw tsun nga ai re. Ndai kasa Pawlu hku na Timohti hpe matsun ai ten, dai ten mung hpang jahtum aten hta nga na i, ndai Timohti gaw dai zawn rai, ndai Chyum daw hta tsun da lam ni hpe e, shi hkrum katut na re lam shi shadum ai lam rai nga ai hku re. Dai re majaw, dai ni ndai kasa Pawlu shi Timohti hpe shadum da ai Chyum daw, ndai kaw lang da ai ga si i, hpang jahtum na nhtoi ngu ai gaw, dai ni anhte asak hkrung nga ai ten ladaw mung rai nga ai hku re ai. Lahkawng hku na gaw, ndai Chyum daw hta e, kasa Pawlu gaw Timohti hpe shi magam gun nga ai hkying ten ladaw ni hta, ndai tinang hkum hpe tinang tsawra na i, tinang a matu sha myit ai tinggyeng masha ni hte hkrum katut na hpe e, ndai Chyum daw ni hta e tsun da hku re. Hpa majaw nga jang, ndai daw kaba 3 kaji 1 kaw na 5 kaw na tsun da lam ni hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai tinang hkum hpe sha tsawra ai tinggyeng myit rawng ai masha wa a anawt alai lam yawng re hpe anhte ni mu lu ai hku re. Ga shadawn hku na gaw, ndai kaw e, hpa baw hpe mu lu ai i nga jang, ndai ja gumhpraw marin marit ai nga i, dang jang ndai ja gumhpraw marin marit ai, hpa majaw marin marit a ta nga jang, tinang byin mayu ai lam, tinang tinggyeng galaw mayu ai lam mahkra hpe e galaw lu ai i, ja gumhpraw hte mari la lu ai re majaw, tinang tinggyeng a ra ai lam ni mahkra hpe shadik shatup na matu, marin marit ai lam rai nga ai. Matut na grang dakat ai nga na tsun da. Ndai gaw grang dakat ai nga mung, tinang hkum tinang grang dakat ai lam rai nga ai i, ndai lam hpe mu lu ai. Ngut ai hpang gumrawng gumtawng ai ngu tsun ai shaloi gaw, ndai gumrawng gumtawng ai lam mung, anhte langai hkrai hte, langai hkrai a byin ai lam, lu su ai lam, i nga mu nga mai ai lam, tinang a hpaji chye ai lam hpe anhte ni gaw gumrawng ai lam rai nga ai. Ndai gaw e, kanu kawa ga n madat ai ni rai na, pru wa na re nga, hpa majaw kanu kawa ga n madat a ta nga jang, tinang hkum tinang grau chye dum ai, i, kanu kawa gaw tinang ram n chye ai ngu na hkam la ai majaw, i, kanu kawa a tsun shaga ai lam, sharin shaga ai lam hpe n kam madat ai a majaw rai nga hpe mu lu ai. Ndai gaw e, n se n sa, n chyoi n pra ai lam hkan na ni rai na re nga i, hpa majaw n se n sa, n chyoi n pra ai lam hkan na ta nga jang, shinggyim masha na hkumhkrang ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, n kaja ai galaw na matu galoi mung i, shi hkai shi prut pru wa rai nga i, ndai ngang kayut ai lam ni anhte hta galoi mung byin pru wa i, ndai zawn rai galaw ai lam gaw, tinang langai hkrai a hkam sha ai lam, mayu ai lam hpe shadik shatup lu ai na matu re majaw i, ndai n se n sa, n chyoi n pra lam ni mung, galaw lam ni pru wa na le nga i, ngut ai hpang, hpang jahtum ai kasa Pawlu shi a baw shadum ma ta nga jang, tinang dinghkrai a hkam sha lam i, mayu ai lam hpe sha, ndai hkan nang mat wa na, Karai Kasang a mungga hpe, Karai Kasang hpe, mungga hpe shinggan kau na i, Karai Kasang hpe n tsaw n ra ai ni rai wa na re nga na tsun ai i, grau na gaw tinang a pyaw daw kadaw ai lam hta sha hkan mat wa ai ni law law pru wa na re nga na shadum da ai. Dai hpe yu ga nga jang mung, anhte langai hkrai gaw grau na i ndai tinggyeng pyaw daw lam hta e grau tam mat wa ai hte e, Karai Kasang a mungga hta n hkan mat wa ai lam ni grau law wa i, dai re majaw, ndai Chyum daw hta yu dat ai shaloi gaw, ndai Timohti na sasana magam mali galaw ai ten i, hpung hpe woi awn ai hkying ten hta e, dai zawn rai, tinang tinggyeng akyu a matu sha, tinggyeng a matu sha asak hkrung ai masha ni hte shi hkrum katut na re nga na shadum da ai hku re ai. Masum hku na gaw, ndai Chyum daw hta e, ndai daw kaji 1 hta sha, hpang jahtum na nhtoi hta a lam tsun ngut ai hpang, dai gaw yak la ai aten rai nga na re nga na tsun da. Da jang ndai ga yan i yak la ai aten nga ndai ga yan gaw shawng na ga yan rai nga ai, hpang jahtum na aten ngu ai hpe e, kaning re re ngu hpe e, bai wa shangang shakang shalang ai ga yan re hpe anhte ni mu lu ai hku re. Ndai ga yan hpe e, ndai yak la ai ngu ai ga si hpe Grik ga hku na gaw, chalepoi nga na lang da i. Na jang ndai ga hpe e, Mahte daw kaba 8 kaji 28 hta e, n hkru la ai i ndai nat kap ai masha wa hpe e shi tsun ai shaloi i, nachying n hkru la nga ma ai majaw, nga na shi lang da hku re. Ndai gaw e tsun mayu ai lam hta hpa baw da nga jang, ndai daw kaji 1 kaw na 5 i, ndai 2 Timohti daw kaba 3, 1 kaw na kaji 1 kaw na 5 hta tsun da ai akyang lailen ni gaw, n hkru ai nat e shung hkrum nna, nachying n hkru la ai arawn alai e hkam la ai lam ni re ngu hpe shi gaw htawng madun da ai lam rai nga hku re. Dai re majaw, ya ndai Chyum daw kata hta byin ai lam mahkra gaw hpa hte bung nga da nga jang, ndai nat e shung nna e grai n hkru n hkra hku na asak hkrung ai arawn alai ni re ngu hpe shi gaw htawng madun nga hku re ai. Ndai zawn rai, ndai lai kyang nga ai wa e, dai zawn rai lai kyang ni hpe e, kasa Pawlu hku na gaw Timote hpe koi kau na matu ndai kaw e shi shadum da hku re ai. Hpa majaw ndai zawn re lam ni hpe koi kau ra da e, ndai zawn re akyang lailen rawng ai wa hpe mung koi kau u nga na shi Timote hpe matsun ai e, hpa majaw koi kau ra da nga jang, dai zawn re akyang lailen nga ai wa gaw, ndai masha kaga wa hpe e, shi a akyu a matu e, masha kaga wa hpe e, shi a dinghkrai byin mayu ai lam hta shi gaw jai lang na matu gwi gwi rai nga ai. Kaga masha wa hpe myit nau ya ai lam, kaga masha wa a mai kaja lam hpe n myit lu ai masha re i. Dai re majaw, dai zawn rai wa hpe koi kau u, nga na tsun ai. Hta n-ga, dai zawn rai arawn alai ni hpe mung koi kau na matu shi gaw tsun nga hku re. Anhte langai hkrai hta dai zawn rai Timote hta e dai zawn rai akyang lailen ni nga wa ai rai yang mung, shi hku na masha kaga wa hpe e manu shadan ai lam n nga sai e, masha kaga wa hpe tinang akyu a matu gara hku tam na, gara hku kabye na e, gara hku yu kaji na e, dai zawn rai maga de e grau yawng wa majaw, kasa Pawlu gaw Timote hpe dai zawn rai arawn alai ni hpe mung koi kau u, nga na ndai hku shadum da ai lam re hku re ai. Dai ni anhte langai hkrai rai timung, anhte na asak hkrung nga hkying ten ladaw hta e, ndai 2 Timote daw kaba 3 kaji 1 kaw na 5 hta mu lu ai lam ni e, ndai arawn alai ni, myit gasat ni lawm ai masha ni mung law law anhte ni hkrum katut na re ai. Ndai zawn re hkying ten hta e, kasa Pawlu Timote hpe shadum ai zawn anhte ni gaw ndai lam ni hpe anhte ni gaw koi kau ra hku re ai. Anhte langai hkrai hta e mung ndai zawn re arawn alai ni n nga hkra anhte ni gaw shakut ra nga ga ai hku re. Ndai zawn re lam ni hpe anhte gara hku na koi kau ra na ta? Anhte Karai Kasang a mungga hpe hti n-gun la nna, i anhte langai hkrai a ndai tinang n hkru ai lam, tinang a myit hpe tinang grau chye ai, tinang a arawn alai, Karai a mungga hku na hkawm sa nga ai kun, anhte yawng grau chye ai, i dai re majaw, Karai Kasang a mungga hpe hti nna sumru nna, tinang a sak hkrung lam hpe, tinang nan i shading sharai ya la ra lam hpe anhte ni galaw ra hku re ai. Hta n-ga, anhte kamsham ai masha langai hkrai hpe, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw, shi shanu ya ai hte, anhte sak hkrung lam hpe shading sharai ya nga ai. Dai majaw, anhte na sak hkrung lam gaw, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang a lam matsun madun ai kata hta e, anhte galoi mung lama ma n kaja galaw sana nga jang, myit hta dum ai lam ni nga ai. Dai majaw, anhte na sak hkrung lam hta Chyoi pra Wenyi Karai a lam tsun ai npu hta anhte ni gaw, hkan nang hkan sa let e, shi ra sharawng ai matsun ai hku na anhte ni gaw sak hkrung nga ra hku re ai. Ndai hku na i anhte Karai Kasang a mungga hta e, anhte tinang hkum, tinang shading sharai la ai lam, n-gun la ai lam, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang a lam woi ai lam ni hpe anhte ni hkam la nna sak hkrung mat wa shaloi, lani hte lani anhte ni grau na tinang a sak hkrung lam hpe shading sharai ya la lu let e, ndai 2 Timote 3:1 kaw na 5 hta mu lu ai n hkru n kaja lam ni hpe anhte ni tawt lai lu na re, anhte ni koi yan lu na re ai. Ndai lam ni hpe anhte sadi maja nga ra ga ai hku re. Hpa majaw nga jang, dai ni na anhte sak hkrung nga ai aten ladaw gaw, ndai zawn re lam ni hte pri rai nga ga ai. Anhte kamsham ai langai hkrai gaw, ndai zawn re arawn alai, ndai kyang lailen ni n nga hkra, i, galoi mung Karai Kasang a mungga hta e, anhte ni gaw n-gun la sak hkrung let e, sak hkrung lam hpe e, anhte ni gaw gap sa wa ra ga ai, ngu na, ndai Chyum daw hta mahta na, i, koi kau u, ngu ai ga baw hte e, n-gun atsam jaw ai hku re law.